Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Xas akka nexṣer la coupe, lameɛna nerbeḥ l'Union des Kabyles. Ass-agi ad tettwalim, ahat ad d-takim akk, tettwalim amek gan Iɛerbuben envers les Kabyles, envers Imaziɣen s umata. Ad tettwalim amek tga ddewla tamesbaṭlit, ad tettwalim amek gan envers les Kabyles, mačči kan envers la JSK, envers les Kabyles. Ad tettwalim mi wekkleɣ-asen iɛessasen n tmurt taqbaylit, i wid akk yesxerben, i wid akk yerwin lmux, ama d la direction, win ad ten-ǧǧen ad xedmen, ad ceɣlen, ad concentrin d lmatch, rwin-aɣ s les problèmes-nsen, les journalistes iɛerbuben, iṭeḥḥanen, ifuḥanen. Les journalistes iɛerbuben d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, je le dis et je le redis. Ahi d-wen-t-id-iniɣ s taɛrabt, ntuma ṭḥaḥna. Gaɛ ismawen-nsen les journalistes s taɛrabt, wellah ma ẓriɣ. Gaɛ les journalistes arabes sont des bâtards. Ntuma ṭḥaḥna. Ya wlad leḥram, ya wlad Bnu Hilal, ya wlad Bexta. Ntuma ṭḥaḥna. Ḥna Qbayel, on est fiers de l'être. L'Afrique bladna. L'Algérie bladna. C'est notre pays. L'Afrique du Nord est berbère. Elle n'est pas arabe, elle ne sera jamais arabe. Maintenant que tous les jeunes, que tous nos jeunes sont réveillés, vous allez voir ce que c'est qu'un berbère. Référez-vous à Koussila. Référez-vous à Koussila. Vous allez voir ce qu'est un berbère, ce qu'est un amazigh, ce qu'est un kabyle. Vos commentaires, on les a tous vus. Nwala akk acu tketbem. Leqbayel akk tura, justement, s wayen akk i tketbem, s wayen akk i txedmem, s wayen akk i d-tennam, d ayen i ɣ-issiwḍen armi neɛdel. Xaṭer d iɛdawen i yewwin la JSK armi d la finale. D wid ikerhen la JSK i tt-yewwin armi d la finale. C'est grâce à vous, rnu kerhet-aɣ. C'est grâce à vous qu'on sera encore unis. Ad d-nerr tamurt-nneɣ, ad d-nerr laṣel-nneɣ, ad d-nerr tameslayt-nneɣ, ad d-nerr l'identité-nneɣ surtout. Xaṭer ass-agi terkḍem-aɣ. Meɛna ḥader ad teẓrem, neɣ ḥader ad tettum, ḥader anda as-teqqarem taḥnunt tettewway kan s yiwet lǧiha. Taḥnunt n temtunt tettewway snat leǧwayeh. Qui vivra verra. Vous allez voir leɛnaya n teqbaylit, ara tettwalim kra n win ixedmen lmal i teqbaylit, tewwi-t-id daxel n tcekkart. Ad tettwalim le ministre de la justice-agi iɛeddan, ahan wwin-t-id daxel n tcekkart. C'est pas à cause de vous, c'est à cause des Kabyles. D leɛnaya taqbaylit ara t-ixellṣen. D leɛnaya taqbaylit ara t-id-yawin di lḥebs. Kra n win ara ixedmen lmal i mmi-s n teqbaylit, kra n win ara ixedmen, ara yetɛeddin ɣef uqbayli, ad ixelleṣ, d ulaqrar ad ixelleṣ. Ad ixelleṣ. Ka wen-d-iniɣ ay Iqbayliyen, d ṣṣber i yelhan, d lkuraj i yelhan, d ameyyez i yelhan. Tôt ou tard, tôt ou tard, d ulaqrar ad yali wass. Après chaque pluie, il y a toujours un beau temps. Bon, c'est vrai, on a du mal à avaler. Ur tleɛɛbeḍ ara s tfinaɣ, s tmeslayt-ik. Di l'Afrique, ilaq ad tleɛbeḍ s trumit neɣ s tɛerbubt. Di l'Afrique, di tmurt-iw nekk, j'ai pas le droit de mettre isem-iw s tfinaɣ. Wekkleɣ-awen Ṛebbi ay Iɛerbuben, wekkleɣ-awen Ṛebbi ay Iqbayliyen yefkan afus. Wellah ar txellṣem ddeɛwessu n teqbaylit. Wellah ma truḥ-awen. Wagi ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-t-id-ɛiwdeɣ. Am ass-a tettmektayem lehdur n Ḥmed Aberkan. Wellah ar txellṣem ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. Ar akken tellam ay Iqbayliyen yefkan afus. Ar akken tellam, ar akken tellam ugad ittabaɛen iɛerbuben, ugad i yugin ad d-rren aḍar, ad d-uɣalen ar yemma-tsen, ar tmeslayt-nsen, ar baba-tsen, ar lejdud-is, ar wexxam-is, ar lǧiran-is, ar taddart-is. Wigi i qqaren, yaw-d ay imakaren s axxam a ɛemmi, ṭureṭṭuṭ ara txellṣem. Ad d-ruḥen imakaren s ixxamen-nwen, wa wen-ten-id-nawin akken i ten-id-tewwim kunwi. Alors, serket iman-nwen, tamurt taqbaylit teḥwaǧ-iken. D tirni. Tamurt taqbaylit ilaq ad tt-nexdem. S wacu ad tt-nexdem? Ad tt-nexdem s Iqbayliyen, ad tt-nexdem s tidet, ad tt-nexdem s tiẓeṭ, ad nemyeɛqal d atmaten. Donc, xas akka nexṣer, ulac deg-s. La coupe i nexṣer. Lameɛna ẓriɣ belli aṭas n wulawen i d-nerbeḥ. Aṭas, aṭas n lmuxat i d-nerbeḥ. Parce que lbaṭel ara yettɛeddayen fell-aneɣ, d lbaṭel ara yettɛeddayen ɣef yemma-tneɣ, lbaṭel ara yettɛeddayen ɣef yessetma-tneɣ, lbaṭel ara yettɛeddayen ɣef warraw-nneɣ di tmurt-nneɣ, qerriḥ diddi, qerriḥ diddi, ay atmaten. Wigi iɛemden ad txellṣem, ad txellṣem. Llit allen-nwen. Llit allen-nwen axir-awen. Ad txellṣem axelleṣ-nni afuḥan, akken yenna Rebbi d lḥeqq. Tamurt-nneɣ ay atmaten tesɛa ddeɛwessu, wa s-id-ɛawdeɣ. Ha-t-an iḍelli kan, Zeɣmati-agi s tilifu ara yettawi les jeunes ɣer lḥebs. Ula asen-d-ixdem imekwan n lxedma. Ula asen-iɛiwen, asen-d-ifk le chômage, ma ur xeddmen ara. Asen-d-ifk cṭuḥ uṣurdi s ways ara azzlen ad nadin lxedma. Netta yettawi-aɣ-ten ar lḥebs. Atan ula d netta yewweḍ-d wass-is ad iruḥ ar lḥebs. Wellah ar akken i txedmeḍ i tmurt taqbaylit, ar d ad txellṣeḍ. Remarquez, nekkini kra n win yekkaten i teqbaylit, kra n win ur nebɣi ara ad tali tmurt taqbaylit, ur nebɣi ara ad d-uɣalent les valeurs, ad d-uɣalent les traditions-nneɣ, les coutumes-nneɣ i yeɛzizen, kra n win yettabaɛen leɛyudat iɛerbuben, ay ttxelliṣ ddeɛwessu. Ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ, tixer i waɛraben. Ma tebɣiḍ ad d-tban fell-ak tafat, tixer i lislam. Ma tebɣiḍ ad tgerrzeḍ, xeẓẓer Iṛumyen, xeẓẓer les Allemands, xeẓẓer les Américains, anda wwḍen, xeẓẓer les Juifs. Ma tebɣiḍ ad teqqimeḍ i ṭṭlam, a gma, nekk ur ttɣimiɣ ara i ṭṭlam. Nekkini ur k-ḥwaǧeɣ ara ad tiliḍ d gma. Ur k-ḥwaǧeɣ ara ad tiliḍ yid-i. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive la JSK, vive Mellal, vive akk le staff, vive la direction de la JSK. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.